АллахӀан бу хастам. Хьоьга ду хӀара къамел, хӀай кӀант. Къаьсттина хьо хьайн ден а, ненан а дуьххьарлера доьзалхо валахь. ХӀай майра, яхь йолу лераме къонах. Хьо къинхетаме вуй хьайн доьзалехь ненаца, цул тӀаьхьа къаьсттина хьайн йижаршца? ХӀунда аьлча йоӀ гӀийла ю. АллахӀа хьарам дина цуьнан хьакъ. Шина гӀийлачун хьакъ дихкина ду боберийн а, зудаберийн а. Хьо хьан йишин дола дан дезаш ву. Хьо цуьнан Ӏуналча ву. Ларлолахь хьайн маттаца я цунна тохарца тӀехваларх. Дений, нанний Ӏовжаме ду кӀант шен йижаршна етташ гар. ХӀай кегийрхой, хӀай тхан хьоменаш, хӀай яхь йолу майра къонахий. Къинхетаме хила АллахӀа шу куьйга кӀелахь бина болу шайн йижаршца а, наношца а, зударшца а, АллахӀа къинхетам бийр бу шух.